Madam, tagle hindi ma sabar lai sinai. We want justice! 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 No Chulachon, no rest! No rest! No rest! We want justice! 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 No Chulachon, no rest! No rest! No rest! Chini takhuno ereng ereng majra rimani chwng aboni justice naio! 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 Ajit Debbarmano! Debbarmano taratari oti sotte bodli ma khainai. Chwng bodli bono naio. Naio, naio. No Chulachon, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. Chini takhuno ereng ereng majra rimani aboni justice chwng naio. Naio, naio. We want justice. Justice, justice. Champar PS Ajit Debbarmano hai hai. Hai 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 hai. Champar PS Ajit Debbarmano hai hai. Hai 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 hai. No Chulachon, no rest. No rest, no rest. We want justice. Justice, justice. Ajit Debbarma jobab marina. Ajit Debbarma hai hai. Hai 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 hai. Ajit Debbarma hai hai. Hai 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 hai. Yakai choba cholinai. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. No Chulachon, no rest. No rest, no rest. Ajit Debbarmano taratari oti sotte transfer ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Yakai choba cholinai. Cholinai, cholinai. Dipankar Debbarmano tini no ma phiyoknai. Dipankar Debbarmano tini no ma phiyoknai. অনেক দুঃখজনক, মিডিয়াগণকে অসংখ্য ধন্যবাদ। আমরা যে গতকালকে একজন, আমরা একজন ভাই, ওর নাম কি হচ্ছে? দীপঙ্কর দেববর্মা। অনেক রাত্র আইএসআইরা বাড়ি, নির্দোষ, কিন্তু কোনো প্রমাণপত্র নেই, কি খারাপ করছে না করছে কিছু বুঝে না। এর মধ্যে হে বাড়িত আইএসআইরা, অজিত দেববর্মা, স্টাফ আইএসআইরা, ওসি, চাম্পার পিএসের, রাত্র বহুত 10টা 12টা ডাং না? 11টা, রাত 11টার মধ্যে ওর বাড়িতে এসে অনেক জবরদস্তি করে ওনাকে তিনি, অজিত দেববর্মা, এর স্টাফ মাইনে ওর বাড়ি থেকে আমরা দীপঙ্কর ভাই নির্দোষে জবরদস্তি করে হ্যারাসমেন্ট করছি। এখন এই ভাইয়ের জন্যে আমরা নির্দোষ ব্যক্তি, কিন্তু ও ভাইয়ের জন্যে আমরা এখন জাস্টিস চেয়েছি। আমরা মহিলা সব মিলে এখন আন্দোলন দিতেছে। একটা আছে আমরা নির্দোষে যদি আমরা লোকে যখন এখন হ্যারাসমেন্ট করতেছে, হ্যারাসমেন্ট করতেছে, বাড়িত আইয়া, বাড়িত আইয়া এখন বাচ্চা পোলাপানের লোকে রাত্র বউ আছে, বাচ্চা আছে বিছনার মধ্যে, এর মধ্যে জবরদস্তি কইরা টাইনা গাড়ির মধ্যে উঠাইয়া এইভাবে একটা অপরাধী, এই লোকের কোনো ইয়ে নাই। আমরা নির্বাচনের আগে আমরা যখন আমরার প্রার্থী রশ্মি দেববর্মা ওনার বাড়িতে গিয়ে দুই তিন রাউন্ড যে লোক ওখানে গুলি করছি, কিন্তু এখন পর্যন্ত এই সন্ত্রাস লোকে কোনো গ্রেপ্তার হয়নি। এর মধ্যে যদি আমরা লোকলে এইভাবে যদি বিনা দোষে তিনি একজন, প্রশাসনের কোন লয়ারের অর্ডার দিছে, কিন্তু লয়ার, কোন লয়ারের অর্ডার পাইরা সাইরা তিনি আমরা দীপঙ্কর ভাই কালকে রাত্রে, গভীর রাত্রে হেরা পিএস আন্ডারের, আমরা পিএস চাম্পাহর, চাম্পাহর আন্ডারের পুলিশ অজিত দেববর্মা, তিনি ওনাকে অনেক জবরদস্তি করে এখন বোধহয় এখন জেলে নি দিছে না কোর্টে দিছে, কিন্তু আমরা বুঝতাম পারছি না। কিন্তু এই রাত্রের মধ্যে আমরা যদি জানতাম, আমরা মহিলা একসঙ্গে গিয়ে, আমরা তো এখন চান আমরা চাম্পার পিএস, চাম্পার পিএস যদি আমরার এই আমরার আওয়াজ না শুনে, আমরারে যদি জাস্টিস না দেয়, এই ভাইয়ের আজকে দিনের মধ্যে যদি এরে যদি ছাইড়া না দেয়, আমরা কঠোর আন্দোলনে যাইব। আমরা পিএস এর মধ্যে আমরা গ্রেপ্তার দেওয়ানোর বাধ্যতামূলক হতে পারে, কিন্তু এখন দিন আমরা টাইম দিচ্ছি 3টা 4টার মধ্যে যদি ভাইকে যদি না ছাড়ে, পিএস ওসি সাহেব অজিত দেববর্মা, ওনাকে আমরা বদলি করাতে চাই। কিন্তু এইভাবে প্রশাসনের মোতাবেক, আইনের মোতাবেক কি অনেকে আছে এখনে নির্দোষ। আমরা লোক তো অনেক বাড়ি ঘরে থাকি, অনেকে কাজ করি, রাস্তাঘাটে যাই। এইভাবে যদি আর একজন ভাইরে যদি ধরে, এই সময় জবাব দায়ী, এই লোকেরা দাবি দায়ী হলো অজিত দেববর্মা। Horo je chini Ramchandra Ghat tai chini Asrambari Halahali kendroni khoroknwi romjakha, oroni khoroksa Dipankar Debbarma, hwnkhe tai aro khai khoroksa Khoni Ranjan Debbarmano romkha. Chini je case rimani, chini borom gwnang candidate Prasmit Debbarmani nogo swkango kokjakha, silai bai kokjakha. Mung rirwi yakoboi case khalaikha. Othocho police, he, guli bo khokmo mankha. Othocho police obono khai romya. Kintu borokni bekhai kunu sunirdisto kunu case se kwrwi. O sondeho mulok bai borokno romjakha. Miya oro montri phaikha, MLA phaikha, BJP ni neta rok phaikha, jokhon gurikha, gurimani pore kheno borokno arrest khlaijakha. Ha? Borokno khaijakha, arrest khlaijakha. Eko omo to cholimaya. Hingke prosason niropekho wngna nango. Pokhopati tongwi samung tangmani bagwino tini o jwngjal tabuk wngo. Oro tabuk soto soto gari kwchajak, lukurok kwchajak. Chwngbo dukho nango. Kintu prosason to omo wngnani kokya. Chwng naio prosason, police prosason niropekho wngthun, prosason niropekho wngthun, ebong elakani tong kwchang halokno kwchang kwchang tongnani bagwi borok yapri ma romnai. Chwng naio je prosason oro niropekho bai samung.